Baik, teman-teman, kalau kita lihat slide ini, saya rasa saya sering sudah bicara tokoh yang selalu saya gunakan dalam bersama-sama dengan teman-teman Borneo Comrade adalah Paulo Freire. Paulo Freire selalu saya dah bicarakan, juga ada beberapa yang lain nanti insyaAllah ke depan, tapi untuk malam ini saya ingin berbagi berkenaan dengan tokoh yang memang jarang kita dengar sebenarnya. Adalah Nikolai Fredrik Severin Kongvik. Ini kalau bahasa Denmark ni memang susah ini. Saya dah berpeluang belajar di Denmark hampir setahun Lebih setahun di Copenhagen, Universiti Copenhagen, di Fakulti Teologi Universiti Copenhagen, dan kebetulan saya belajar dengan seorang profesor yang sebenarnya Grundtvigian. Dia beraliran Grundtvig. Dan alhamdulillah saya terbuka untuk melihat beberapa, dan asyiklah saya mencari karya-karya Grundtvig yang sebenarnya memang sukar untuk didapatkan dalam bacaan dalam bahasa Inggeris sebab tidak terkenal. Denmark sebenarnya terkenal dengan tiga tokoh besar sebenarnya. Satu adalah Kierkegaard. Kierkegaard yang terkenal dengan Fear and Trembling itu, seorang pemikir eksistensialis humanis, juga mempersoalkan gagasan-gagasan agama Kristen. Kemudian seorang penulis Hans Christian Andersen. Jadi ini dua orang kenal dalam dunia tokoh Denmark ini. Tetapi yang satu lagi sebenarnya yang lebih besar di Denmark itu adalah Grundtvig. Tapi kalau kita tahu di Skandinavia itu adalah beberapa negara yang mempunyai suatu kebersamaan kultural macam kita lah Nusantara, Denmark, Sweden dan Norway, dan termasuk mungkin Finland juga, yang memiliki Scandinavian attribute. Kalau kita di sini Singapura, Malaysia, Indonesia, Brunei, Selatan Thai mempunyai kebersamaan kultural. Jadi Grundtvig ini sebenarnya adalah seorang tokoh besar. Baik, saya mulai dengan apa yang pernah ini saya berbalik kepada Paulo Freire sekali lagi. Paulo Freire mengatakan to exist humanly is to name name the world, name the world, maaf, bukan to world, to name the world, to change it. Ini sebenarnya diktum dari Marx juga, Marx juga kata kurang lebih begini, orang filsafat itu bukan hanya belajar untuk filsafat, untuk belajar untuk mengenali dunia, tetapi untuk merubah dunia. Paulo Freire juga adalah antara tokoh yang sangat menggagas persoalan pendidikan. Dan tokoh malam ini, iaitu Grundtvig ini yang mau saya sebut, adalah tokoh pendidik malam ini. So, kita mau melihat dari sudut yang digagaskan beliau. Dan ini saya kumpulkan dalam topik kita berjudul Membangun Etos Budaya dan Religius Nusantara. Dan ia boleh saja religius dalam pengertian Anda sama Muslim, Anda Kristian, Anda Hindu, Anda Buddha. Artinya membangun sebuah masyarakat yang menggerakkan pencerahan, rekonstruksionisme berdasarkan pada etos budaya dan agama. Baik, saya tidak mau bicara ini dulu, nanti yang kutipan ini, tukilan ini akan saya bicara di penutup nanti. Baik, pengenalannya. Kita maklum bahawa pendidikan sosial yang mahu membangun sebuah masyarakat yang adil, yang humanistik, yang inklusif, yang toleran dan demokratik adalah satu yang sangat penting. Kita mahukan itu semua. Tapi di mana perancangan kita? Kita harus fikirkan. Jadi kalau kita perhatikan intelijensia Muslim Nusantara, saya kira ini sebagai intelijensia yang dominan, yang majoriti, perlu memetakan strategi dan pendekatan. Pasti sudah ada yang sudah berlaku, tetapi kita ayo pikir kembali apa yang boleh kita belajar dari beberapa
gagasan dunia pendidikan, dunia pedagogi, dunia kurikulum, ya, dan dunia gerakan sosial yang boleh merangkul apa yang disebut sebagai pembaharuan dan dekonstruksionisme sosial. Ya. Kita tahu intelijensia kita telah melakukan. Jadi kita sudah pernah mendengar Paulo Freire bergerak, ya, yang sangat aktif, ya, dari asal Latin Amerika tertumpah ke Afrika, benua kecil India dan berbagai merata di belahan Asia. Ya. Kita sudah tahu tentang Freire. Malam ini saya mau berbagi berkenaan dengan paradigma yang ditawarkan oleh Bonvik ini. Ya. Sesuatu yang agak menarik dan sebenarnya pernah ditiru, ya, dalam sebuah gerakan di Amerika. Nanti akan saya sebut. Jadi, mau tidak mau, bila kita menyebut tentang persoalan transformasi, pembaharuan, ya, latar, gagasan, metode, pendekatan, pendidikan itu kita perlu jelas. Bagaimana kita nak menggerakkan itu. Ya. Baik. Sedikit kita kenali tokoh ini. Ya. Beliau adalah ini abad, ya, 1783 lahir, 1872. Malahan waktu saya di Copenhagen saya sempat melawat sekolahnya, gerejanya, malah makamnya. Ya. Ini tokoh yang saya tak tahu kenapa orang Denmark itu ada tokoh besar seperti ini tapi tidak begitu mempromosi, ya. Dan agak menarik juga, Kierkegaard lebih dikenali daripada Bonvik. Ini adalah kerana antara sebab ini saya fikir Kierkegaard itu sesuai dengan selera zaman, iaitu persoalan individualisme. Sedangkan Bonvik itu percaya pada merangkul secara kolektif, bagaimana menggerakkan sebuah bangsa, sebuah negara, sebuah masyarakat besar. Jadi rata-rata akademia tidak begitu mengangkat tokoh macam ini. Dan lagipun dia agak terlalu gereja, ya, bagi beberapa ahli ilmuwan. Tapi dari bacaan saya tidak. Ya. Beliau adalah seorang gerejawan yang nanti akan dilantik oleh Raja Denmark sebagai biskop. Ya. Dan beliau juga kadang-kadang ditukir sebagai the prophet of the north. Ya. Mana dia prophet itu dalam pengertian profetik, ya, kerja-kerja dia melakukan pembaikan masyarakat itu maksud. Ya. Beliau sangat prolific dalam penulisan teologi, pendidikan, sastra, politik, sejarah, puisi dan him. Ya. Itu lagu-lagu, ya. Kalau kita pergi ke Skandinavia tu, kalau kita diundang makan malam, ya, pasti ada him. Ya. Him tu akan sepertinya akan dipilih oleh tuan rumah, ya, kemudian akan diberikan sebelum waktu makan itu, kita akan nanti nyanyi. Nanti akan diberikan seperti kertas, kita akan nyanyi sama-sama. Ya. Dan nyanyian itu adalah nyanyian-nyanyian yang sangat menyentuh dalam pengertian, ya, bersyukur, ya, memuji Tuhan, ya, dan seterusnya. Ya. Baik. Yang paling penting adalah yang ini. Beliau mengkonseptualisasi, menggagas, ya, folk high school. Ya, folk high school, ya, panggil, ya. Folk high school ni kalau kita terjemahkan apa, ya? Sekolah rakyat, sekolah tinggi rakyat. Ya. Dan ini bukan sekolah biasa, ini bukan sekolah formal yang kita faham. Ya. Ini kalau saya lihat teman-teman Bonnier Comrade ni macam nak buat sekolah ni lah saya rasa. Macam saya nampak. Baik, nanti kita lihat di sini. Untuk apa sekolah ini? Untuk merangkul kesadaran nasional dan kesadaran kolektif. Ya? Dan dia juga mengaju kepada adanya pembaharuan dalam keagamaan, pembaharuan dalam pemikiran politik, dan pada masa yang sama berani juga untuk menyentuh beberapa kesimpulan-kesimpulan gereja yang dianggap sebagai tidak lagi menyentuh kehidupan asasi manusia. Ini maknanya dia orang yang berani, ya. Dia orang dalam yang mempersoalkan. Apa yang paling penting adalah beliau menggerakkan, ya, pembaharuan kultural dan keagamaan di
negara-negara Skandinavia ini. Jadi tertumpah dari Denmark ke Swedia, ke Norway dan ke Finland. Nah, cuba teman-teman lihat di sini. Ini ada beberapa tokoh Ni semua kalau lihat ni semua ada janggut. Saya tak tahu di dunia Comrade siapa dah berjanggut ya. Jadi kalau kita lihat ni Grundtvig-nya ya, Paulo Freire-nya. Ini adalah Miles Horton. Miles Horton kalau teman-teman tahu, beliau adalah seorang yang menggerakkan sekolah Highlander. Sekolah Highlander itu adalah sekolah seperti sekolah folk high school yang didirikan di Denmark, kemudian ditiru oleh Miles Horton, bukan ditiru total, dibawa ke Amerika di tempatnya Tennessee di Appalachian, pergulungan Appalachian. Ya, itu kawasan miskin ya dipanggil. Ya, kawasan rednecks. Ya. Rednecks itu adalah kulit putih yang miskin. Ya. Nah ini Miles Horton. Dia menggerakkan. Malahan pada tahun 32, beliau ke Denmark. Tahun 1932 dan pergi ke sekolah folk high school yang didirikan oleh Grundtvig. Pulang dan membawa idea sekolah ini ke Amerika. Ya. Dan kita tahu bahawa Miles Horton dengan Paulo Freire adalah sahabat baik. Dan banyak kesimpulan dari apa yang dibuat oleh Paulo Freire dan Miles Horton itu hampir sama. Walaupun Paulo Freire lebih agak kuat Marxisnya, Miles Horton melihat idea de Marx sebagai sains sosial. Seperti juga Paulo Freire. Ya? Jadi ada kebersamaan. Jadi waktu saya bila di Denmark belajar tentang Grundtvig, saya terkejut. Ini sama dengan apa yang dibicarakan oleh Paulo Freire. Walaupun kita tahu Paulo Freire sangat berbeza dari Grundtvig. Berbeza dalam pengertian zaman dan daripada latar budaya. Yang satu Lutheran Kristen dan satu adalah daripada Roma Katolik. Ya, yang dari Latin Amerika. Dan apapun, kalau kita lihat ada banyak kesamaan. Dan satu lagi tentu kita tahu Rabindranath Tagore juga mendirikan sekolah Santikan. Nah, ini kalau teman-teman lihat beberapa model pendidikan yang telah terbangun dalam sejarah manusia untuk merangkul pembaruan dalam masyarakat. Nah, cuba kalau nanti saya tanya seorang dari teman-teman dari Borneo Comrade, apa model pendidikan dalam dunia Islam? Cuba berikan. Saudara pengusi pun boleh ingat ke? Kalau daripada dunia Islam, model pendidikan yang telah mendunia. Model pendidikan madrasah. Ya, dia sudah menjadi agak pasti. Ya. Tetapi dia dah maksud saya digagaskan oleh seseorang ya yang menjadi model dan diikuti oleh orang lain. Itu maksud saya. Saya rasa belum ada. Kalau paling dekat pun mungkin Fethullah. Ya kan? Fethullah. Ya. Dan Fethullah itu kita pun tidak tahu bagaimana sekarang dengan keadaan kelompok ini juga tidak disenangi oleh kelompok Erdogan dan kita tak tahu nasib sekolah Fethullah. Apapun baik, kita terus bergerak ya. Jadi apakah paradigma yang ditawarkan oleh Grundtvig ini? Satu, saya boleh baca memetakan 4 perkara besar dan saya rasa ada keterkaitan dengan persoalan etos religius dan kultural yang mahu kita bangunkan di Nusantara. Satu adalah vitalitas tradisi kebudayaan kita. Nah, itu selalu kita anggap sebagai suatu benda yang tak penting. Ya, sebab takrif tradisi itu sendiri sudah memerangkap. Jadi tradisi itu jadi bila tradisi jadi tradisional. Tradisional, ya, kita tak dapat membezakan antara tradisi besar dengan tradisionalisme. Yang jahatnya itu ada tradisionalisme yang memerangkap. Ya. Contohnya, pola berfikir yang menganggap bahawa kita berpaut kepada tradisi hanya untuk memelihara tradisi. Itu tradisionalisme. Tapi tradisi besar itu adalah seperti apa? Nilai, satu corak pandangan, ya,
yang dipegang, dianggap luhur dan bergerak sepanjang zaman. Itu tradisi. Ya, jadi kalau kita belajar filsafat, ini perkara ini dah dijelaskan. Malah dalam sosiologi ilmu sudah diperjelaskan. Cuma dalam pemahaman umum, ya, kita tidak dapat membezakan tradisi dan tradisionalisme. Ya. Kemudian, emphasis tentang penekanan tentang pendidikan biofilik. Apa biofilik ini? Biofilik ini adalah dari terma yang digunakan oleh Eric Fromm sebenarnya, saya ambil. Ya. Iaitu yang hidup dan menghidupi. Biofilia, cinta kepada kehidupan, dibedakan dengan nekrofilik, cinta kepada kematian. Nah, kalau orang dah hari-hari cerita pasal mati, cerita pasal kubur, cerita pasal seksa-seksa, memanglah tak boleh bangunkan dunia. Ya, dunia dunia peradaban besar. Kalau paling tinggi belajar mandi mayat, memang nekrofilik lah. Ya. Tapi kalau nak bina peradaban, mesti fikirkan benda yang lebih besar. Jangan syok fikir, oh, dah mandi mayat dah cukup dah. Kita dah cukup padu ain padu kifayah. Ini saya rasa perlu kita fikirkan baik-baik. Bukan tak boleh, ya, boleh singkat, tapi jangan berhenti di situ. Kemudian yang satu lagi adalah, ya, bertolak daripada apa? Sebuah kesempurnaan dalam bahasa yang hidup, a living language. Bahasa yang hidup itu sangat penting. Nah, kita tanyalah, sama ada bahasa kita hidup atau bahasa kita mati. Jangan-jangan kita selalu yang kita fikirkan, alah ini Inggeris, ini Melayu. Inggeris, Melayu. Ataupun Melayu, Mandarin, Tamil gitu. Ya kan? Ini bahasa daerah kita. Tapi kita tak tahu, persoalannya adalah sama ada bahasa itu hidup atau mati. Nah, ini yang perlu kita fikir dalam-dalam. Bukan memilih bahasa A atau bahasa B. Tapi bahasanya adalah bahasa yang hidup atau yang mati. Nah, itu yang perlu kita cari. Ya, di mana bahasa yang hidup itu selalu menyalurkan kita kepada suatu pengalaman yang lebih dalam, yang lebih real. Itu bahasa yang hidup. Contoh, sewaktu saya tidak dapat berkomunikasi dengan Izzat, ya, segala yang mau saya sampaikan itu gagal. Ya. Saya tidak cukup terma untuk menyampaikan apa yang saya telah baca kepada Izzat. Artinya bahasa itu sudah mati. Nampak tak? Baik saya guna Melayu, baik saya guna Inggeris, tetapi kalau bahasa itu tidak dapat menterjemahkan idea dan pendapat, makanya itu adalah bahasa mati. Itu harus kita hati-hati. Kemudian persoalan apa? Persoalan satu lagi yang terakhir adalah waktu kita kehidupan beragama ini bagus, tetapi di mana sisi spiritualitas? Di saat kita selalu bila bicara tentang agama, selalu kita rasa bersemangat. Ya? Yang sebenarnya kita bersemangat itu selalu benda yang apa? Yang luaran, yang simbol, yang harfiah. Bukan yang dalam. Sebenarnya bukan asing lagi sebenarnya. Sebenarnya dalam tradisi agama kita juga ada apa? Ada tradisi sufi sebenarnya, kan? Yang menganggap bahawa deep spirituality, kerohanian dalaman itu lebih. Tapi begitulah, kalau kita sebut rohani dah jadi lain. Rohani itu maknanya apa? Izzat dah pakai apa? Gamis, pakai ketayap, ya kan? Dah bersimpan janggut. Nah, gitulah spiritualnya rohani. Ya, kalau cakap je macam apa pun dah bersabdu-sabdu gitu, ya. Tapi soalnya bukan itu. Bukan yang luaran. Deep spiritual itu adalah kerohanian. Contoh apa? Anak anjing yang dilanggar pun kita rasa kesian. Nampak tak? Betapa lagi kalau anak manusia yang tak makan di banyak pondok-pondok di rumah-rumah orang. Betapa tak? Itu adalah spiritualitas. Bukan hanya untuk kita menyelamatkan diri kita, salvation. Bukan itu. Nah, ini sebenarnya kalau kita lihat dari tradisi sufi kita memang ada. Jadi apa yang mau saya kembangkan hari ini? Gagasan yang dibawa oleh Guru Fikri sebenarnya tidak asing bagi kita. Ya, untuk saya sekadar menawarkan bahawa ada di belahan dunia lain orang sudah bicara tentang ini. Baiklah kita melihat, menjenguk kembali apa yang sudah ada pada diri kita sendiri. Kemudian menyimpul, menggagaskannya dengan lebih baik. Ya? Dengan memerhatikan apa yang orang lain telah buat. Okay. Baik. Jadi, waktu menggerakkan
cultural ataupun community revitalization ini yang termasuk dalamnya adalah nation building itu, ini yang digerakkan oleh beliau. Social cultural education, historical linguistic and cultural alternation, ya. Collective nation building via citizenship, rights and duty. Ini kewarganegaraan, hak kewarganegaraan dan pertanggungjawaban. Ini sesuatu yang sebenarnya kalau di tempat kita tak terbangun dengan baik. Ya, warga, konsep warga itu kita lebih senang guna perkataan rakyat, ya? rakyat. Malah ada yang lebih teruk pakai watan, ya? Ya? Itu dah kuno dah lagi, ya. Ya. Tapi yang sebenarnya yang lebih real itu adalah warga. Warga itu citizen di depan perundangan, dalam perlembagaan, semuanya adalah sama harus dilayani. Itu dipanggil warga. Kemudian ini saya sebut tadi tentang spiritual dimension of religion. Kemudian, dan ini adalah persoalan bagaimana, ya, otoriti keagamaan, di mana adanya hubungan negara dan gereja, ya, ataupun negara dan agama. Ini adalah beberapa perkara walau waktu kita membaca tentang Grundtvig, kita akan terfikir tentang persoalan-persoalan ini. Yang sebenarnya pada malam ini tak mungkin saya bicarakan semua, sekadar untuk mengajak teman-teman bahawa ada beberapa perkara yang sebenarnya mengundang kita untuk berfikir dengan lebih serius. Baik. Pertama saya mulai dengan vitalitas tradisi kultural. Itu maksudnya. Jadi bagi tokoh ini, dia bilang begini ya, kurang lebih. Tak mungkin kita boleh bina negara kita, tak mungkin kita boleh bina bangsa kita kalau kita mempelekehkan kebudayaan kita. Kenapa? Pada abad ke-19 itu, ya, kita tahu ada budaya-budaya dominan di Eropah. Salah satunya adalah Jerman dan Perancis. Dan elit-elit besar di Eropah, termasuk di Skandinavia, itu semuanya berbahasa Inggris, berbahasa Jerman atau Perancis, dan tidak berbahasa daerah masing-masing. Dan tambah teruk lagi, elit cakap lain dan rakyat diajar di sekolah bahasa Latin pula. Jadi pening kepala si Grundtvig. Macam mana nak merangkul, ya, sebuah negara bangsa kalau elitnya cakap Perancis atau Jerman, rakyatnya di sekolah termasuk di gereja cakap Latin, dan kita tahu Latin sudah sebuah bahasa yang sudah mati, ya. Bagaimana nak menggerakkan itu? Jadi dia kata, okey, ayo kita kembali kepada mengangkat kebudayaan kita. Dan kita tahu bahawa Denmark itu juga pernah menjadi sebuah kuasa yang agak besar, ya. Tetapi kerana kekuasaan Inggris dapat mengalahkan Denmark, ya, dan dia terpecah, ya. Sebuah kerajaan yang bersekutu terpecah menjadi Denmark, menjadi Swedia, Norway dan sebagainya. Baik, itu cerita Skandinavia lah. Dan bagi beliau begini, religious revival, iaitu pemerkasaan, pemberdayaan ataupun pembaharuan keagamaan mesti datang dengan cultural revival. Di tempat kita pula aneh, religious revival kadang-kadang, ya, pada masa mematikan kebudayaan. Ya, ini yang menjadi alih-alih budaya dimusuhi, seolah-olah budaya itu dianggap sebagai tak religius, rosak, ya, banyak unsur-unsur yang tak agamis dan seterusnya. Bagi beliau tidak, ya. Malahan bagi beliau meninjau ke dalam kebudayaan itu akan nanti kita mendapat ruh daripada pesan-pesan agama. Wah, ini kan dah masuk teologi kebudayaan kan, marah nanti kalau ada orang dengar. Ya. Contoh, ya, kita melihat bagaimana masyarakat petani hidup bergotong royong. Dengan memerhatikan itu saja, ya, kita memerhatikan cara hidup mereka, kita memerhatikan bagaimana mereka bergerak dan berusaha, itu adalah juga memberi kita suatu pesan-pesan keagamaan yang luar biasa besar. Jangan kita pandang hanya mencari
pesan-pesan keagamaan dari buku. Bukan dari buku. Malahan dia kata kalau dari buku saja, itu sebenarnya akan menutupkan kita. Kita tak melihat dulu. Kita tahulah ini bahawa dalam pesan agama kita pun begitu, tak? Bahawa ayat-ayat Tuhan itu bukan saja dalam kitab, dalam kitab yang Tuhan sampaikan kepada kita, tetapi juga dalam dunia yang lebih besar. Itu dah ayat, ya kan? Ayat itu dalam buku, kitab dan dalam dunia besar. Jadi ini kerja besar nih, seorang yang bicara di depan gereja. Ayo kami fikirkan balik. Dan dia kata kehidupan beragama itu bukan bermula di gereja. Kehidupan beragama itu bermula di mana? Di rumah. Jangan mula dari gereja. Mula dari rumah. Dari rumahlah itu yang harus membina sebuah keluarga, membina sebuah bangsa. Jadi maknanya dia decentered ini semua. Ya? Dia menjungkar balik dengan harapan bahawa orang memikirkan kembali. Ya? Sebab kalau kita pengalaman di Eropah juga, pernah satu ketika gereja memonopoli segala pendidikan, segala pengetahuan, segala bentuk pikiran bagi beliau, bukan dari buku, bukan saja dari gereja. Nampak tak? Baik, beliau seorang gerejawan, bayangkan berani bicara begini. Jadi kalau kita perhatikan ini gagasan-gagasan ini, cuba kalau kita lihat yang hari ini kita ada perkataan pemberdayaan, urbanisasi, pemberdekaan, pesan profetik. Ini semua kita dah mula apungkan dalam pewacanaan kita. Tapi kita nak tanya, apakah landasan kita itu sudah cukup untuk kita memahami, menggerakkan pola pikir keagamaan yang lebih dipakai emansipatif dan social transformatif. Bob berkata gini, for Danes, maknanya orang Denmark, to fulfill themselves, to express their essential spirit. Spirit itu maknanya semangat lah kalau kita sebut. They must be their own language and know their own history. Di tempat kita, sejarah dilupa. Kalaupun ada yang minat sejarah dah jadi bermain medan-medan untuk mendistorsi ideologi tertentu. Nampak tak? Ya? Dan bahasa sudah menjadi sekadar puitika-puitika untuk menyedapkan kata dan makna. Ni contoh, ini sekadar image folk high scholar ini. Walaupun dalam gambar ni kita lihat ini zaman dululah, memang orang rakyat ni pakai begini. Jadi folk school high scholar ni gini, dia bukan sekolah hari-hari. Sekolahnya ada, tapi dalam musim tertentu, contoh musim cuti panas gitu. Karena di sana kan saljunya panjang. Jadi mereka akan berkumpul, semua orang, rakyat, miskin kaya semua akan berkumpul 3-4 bulan, duduk sama-sama dan belajar tentang bagaimana untuk menjadi rakyat yang baik. Apa kurikulumnya? Baca puisi, baca sejarah, nyanyi sama-sama, bertukang, tak ada peperiksaan, tak ada grade, tak ada apa. Sama-sama saling mengenali antara orang bandar dan orang luar bandar, orang atas dengan orang bawah. Jadi itu adalah apa? Pembauran rakyat bersama. Nah, ini luar biasa. Sebab itu kalau kita tengok bagaimana bangsa yang maju itu, dia sudah bereksperimen bagaimana menggerakkan masyarakat. Masyarakat menjadi mandiri. Ini tanpa pemerintah. Ini segerak sendiri. Dan bayangkan, mereka mendirikan dan sekolahnya masih ada. Dan sampai dia boleh mengekspor framework sekolah ini di beberapa negeri di Eropah. Termasuk saya fikir pernah juga ada di Jepun, di India, dan di beberapa tempat yang lain. Jadi kalau kita perhatikan bahawa waktu kita bicarakan tentang persoalan kewarganegaraan, kita selalu sebut, tapi bagaimana? Alhamdulillah kalau sekolah formal kita mengangkat persoalan ini. Tapi adakah ia berbentuk hal yang sangat formal atau hal yang sangat official?
sehingga kan tidak menerbitkan kebersamaan yang real di kalangan anak didik. Itu yang harus kita fikirkan. Di saat kita memikirkan mengangkat watak bangsa yang lebih progresif, dan paling penting adalah bagi beliau, segala pemberdayaan sosial, kultural dan peragamaan, ini harus terlapas dalam bentuk apa? Civic improvement and enlightenment. Nampak? Kalau kita kan menjadi keberagaman dah masuk jemaah, makin makin eksklusif. Malahan mencemooh orang yang di luar yang tak agamis. Nampak tak? Bagi dia terbalik. Bila dah jadi lebih agamis, menjadi lebih civic. Nampak? Ini satu model yang luar biasa bagi saya. Jadi dia tidak tertutup. Dia bukan hidup pada jemaahnya saja. Dia hidup untuk menggerakkan, membangun masyarakat yang lebih. Sama yang di luar itu bersama dengan jemaah kita atau tidak, kita lain kira. Yang penting adalah civic improvement and enlightenment. Bagaimana? Boleh tak kita melakukan ini? Ini satu tantangan yang besar. Ya, jadi beliau melihat suatu sejarah silam Denmark itu, Nordic Pass itu, dengan agama Kristian saling berbarengan. Dia tak membedakan bahawa Nordic, budaya Nordic dengan Kristian berbeza, tidak. Dia lihat ada persenyawaan. Bagi kita dah lain kan? Kita selalu nak membezakan. Oh tak. Islam ada. Ini geng-geng dakwah yang selalu bicara gitu. Wahlah nenek moyang kita tak pernah sebenarnya. Sebenarnya dalam sejarah Nusantara, nenek moyang kita tidak pernah membezakan antara adat dan agama. Perbilangan adat Melayu sendiri mengatakan bahawa adat itu bersendikan kitabullah dan pesan-pesan agama itu selalu dibaluti dengan praktis-praktis adat. Nampak? Itu sudah jelas. Kalau tak percaya, bacalah perbilangan adat yang benar-benar adat yang diadatkan, adat yang sadat. Ya, itu memang sudah jelas. Nah, dan untuk menggerakkan ini, bahasa ibunda sangat penting. Bagi beliau waktu itu adalah bahasa Danish lah, yang saya sebut tadi, dan ini adalah bahasa yang harus hidup. Jangan-jangan teman-teman, kalaupun kita menggunakan bahasa kita sendiri, takut-takut bahasa kita tu walaupun bahasa ibunda tetapi bahasa yang sudah mati. Ya? Kerana diajar terlalu formal di sekolah sampai beku dan baku tak menentu. Bagus bila baku, tapi bila dia menjadi beku dan tak menentu, itu yang musibah. Ya? Jadi persoalan ini adalah vitalitas kebudayaan dan tradisi sejarah untuk mengafirmasi identiti individu dan kolektif. Okay? Dan ini macam mana? Ajar anak-anak tentang sejarah Islam termasuk cerita-cerita cerita-cerita rakyat. Banyak sebenarnya kalau kita nak mengadun cerita-cerita rakyat kita. Tapi tengoklah, kita lebih suka cerita-cerita feudal daripada cerita rakyat. Kita lebih suka mendengar perutusan-perutusan feudal daripada membaca perbilangan adat. Ya? Cubalah teman-teman komrad satu hari ambil buku Tenas Effendi. Ya? Ada kesimpulan ungkapan-ungkapan rakyat Melayu lama-lama. Nusantara lah. Ya? Yang Bugisnya ada, yang Jawanya ada, yang Melayunya ada, yang Aceh. Cuba ambil duduk. Itu dari rakyat. Ya? Bukan dari istana. Cuba perhatikan betapa luhur dan demokratis perbilangan-perbilangan itu. Berbeza dengan ungkapan-ungkapan yang dibuat oleh istana dalam kronik-kronik istana. Di tempat kita yang kita suka baca adalah yang jenis-jenis itu, bukan perbilangan rakyat. Walaupun kita syok cakap rakyat, tapi sebenarnya tidak pernah peduli tentang people's maxim. Nampak? Itu yang kita rasa sedih. Ya? Dan tidak boleh membedakan antara tradisi feudal dengan tradisi rakyat. Baik. Di Muslim Nusantara, kita malahan memerhatikan bahawa adanya suatu kecenderungan anti budaya pula. Yang dibawa oleh kelompok Puritan, kelompok fundamentalis, yang membeda-bedakan itu. Ya.
Dan kalau kita perhatikan ini sedikit berbeza. Contoh kalau kita lihat beberapa kumpulan gerakan di Indonesia yang menganggap bahawa gerakan kultural itu juga adalah gerakan yang agamis. Contoh kalau kita lihat NH Najib, kan? NH Najib itu menggerakkan pembaharuan Islam, cara fikir Islam yang baru lewat bentuk-bentuk kebudayaan. Ya? Kita juga lihat dalam penulisan Nurkhalis Majid, penulisan Rendra, penulisan Gus Dur, ya? Dan yang lain macam-macam kita lihat. Ya? Artinya waktu kita mengangkat persoalan-persoalan keagamaan, yes, benda yang kultural kita ketepikan. Ya, termasuklah itu sastranya, keseniannya dan tradisi intelektual dari zaman sebelum. Contohlah paling mudah, banyak ya selalu sibuk mengatakan Islam Nusantara, tapi kitab kuning tak pernah baca. Kitab lama-lama tak pernah mau sentuh. Nampak tak? Itu paling aneh. Ya, tidak mahu menjenguk balik. Ya. Jadi apa yang terjadi adalah kita selalu ambil yang dari luar. Ya kan? Sama dari dunia Arab ataupun yang hari ini di kota-kota besar ambil dari bacaan-bacaan dari luar. Bukan salah, saya tak kata itu salah. Tetapi kita tidak mahu menjenguk dari apa yang kita sudah ada. Nampak tak tu? Nah, kalau kita tidak mampu menjenguk apa yang kita ada, proses Islamisasi kita sudah 800 tahun, kita tak mahu menjenguk sendiri, ya, ini akan memberi kesan besar kepada proses kefahaman kita. Baik, ini yang saya sebut tadi ya. Jadi yang terjadi adalah sukar untuk kita membawa cultural vitalization ini ya, dalam malahan tidak yakin sebenarnya. Tidak yakin bahawa bahasa Melayu itu ataupun bahasa lokal itu boleh menggerakkan pencerahan pemikiran, pencerahan keagamaan. Itu paling tragis. Ya, bagi Paulo Freire itu, ini bukan Paulo Freire pula, Govik itu adalah sangat. Malahan kalau anda baca Paulo Freire juga ya teman-teman, Paulo Freire juga mengatakan bahawa segala gerakan sosial, gerakan pencerahan, kalau tidak menggunakan bahasa rakyat ini, iaitu bahasa ibuda rakyat ini, pergerakan pencerahan itu akan gagal. Itu telah disimpulkan oleh Paulo Freire. Sebab dia sudah melihat kasus-kasus di Afrika sebenarnya. Di Afrika itu ada masalah, orang nak mengangkat, tetapi bila nak gerakkan itu, bahasa yang mereka gunakan adalah bahasa-bahasa Eropah. Inggeris, Perancis, Portugis. Ya. Karena mereka pernah dijajah kan. Jadi Paulo Freire kata ini salah dia. Ya, tapi bagi kita ya, sebab itu kadang-kadang teman-teman kita ada beberapa kelompok yang luar biasa cerdas, kritis, tercerah. Tapi dalam bahasa Inggeris. Dan tak boleh turun ke padang. Sebab tak boleh menterjemahkan itu kepada awam yang lebih besar. Nampak tak? Bayangkan kita ada teman-teman komrad, ya, semua bagus, boleh baca buku A sampai Z, boleh masuk UN, tapi bila masuk kampung Sabah tak boleh bicara. Sebab tak tahu dialek Sabah, tak tahu gunakan bahasa yang dipakai di Sabah. Boleh tak gerakkan? Pasti tidak boleh. Itu adalah satu kegagalan. Itu belum lagi bahasa Melayunya. Ya kan? Baik. Jadi, pendidikan biofilik ini. Pendidikan yang satu adalah pendidikan yang kalau kita lihat ya, dia mengkritik ya. Contoh sebenarnya di Denmark ini ada sekolah. Sebenarnya sudah ada sekolah formal. Ya, sekolah yang ajar maths, ada semua dah ada sekolah sains. Yang ditawarkan oleh Grundtvig ini adalah sekolah musim itu. Sebab kan mereka ada 4 musim kan. Jadi high scholar ini adalah sekolah khas. Dia macam kita punya national service lah, MS lah. 1 tahun semua datang duduk, kumpul ramai-ramai. Ya? Dan kita kumpul dan kita akan belajarlah. Kita akan belajar sejarah, kita akan belajar dan ada program yang ditawar. Dan tak ada sijil ya, tak ada apa. Semua orang boleh berkumpul. Lelaki dan perempuan.
Dan cuba kita lihat, tak ada buku, ya, tak ada peperiksaan. Nah, di tempat kita pula aneh. Bila kita dah menggerakkan suatu gerakan, kita buat sekolah, kita copy, kita tiru, ya, pendekatan yang dipakai di sistem perdana, di sistem yang lebih besar. Ya, contohlah paling mudah. Tadi saudara kita Izzat kata madrasah, kan? Okey, madrasah. Silakan, bagus. Nah, cuba kan anda lihat. Kalau madrasah itu, kalau boleh jadi sekolah alternatif kan luar biasa bagus kan? Tapi dia copy lagi balik daripada apa yang sudah terpakai kan? Maths-nya, sainsnya, ya, semua ditiru balik, masuk, ditambah lagi dengan multi subjek yang lain-lain, ya. Dalam budak tu ada 9 subjek nak kena belajar. Ya kan? Lepas tu, semua pula ada exam. Bila pula zaman Islam semua ada exam? Nampak tak? Tak ada. Yang sistem exam ni adalah Imperial China. Ya. Sistem Imperial China itu yang memulakan sistem exam, kan? Sistem peperiksaan. Ya, yang duduk dalam hall periksa 2 jam tulis, ya kan? Itu sistem. Bila masa? Adakah semua harus di exam? Contoh, baca puisi. Semua nak ni, sastra. Ya? Art. 2 jam, anda mesti melukis dalam 2 jam. Kan aneh tu. Mana dalam dunia orang melukis 2 jam boleh, ni boleh dapat grade. Melukis hanya melukis. Melukis memerlukan waktu. Pedagoginya salah, nampak tak? Bahawa semua harus diukur, semua harus dinilai. Itu bukan sekolah alternatif. Itu balik kepada yang formal, itu ditiru, nampak? Jadi kalau kita benar-benar nak bangunkan sekolah alternatif, fikirkan apa yang sebenarnya mahu kita capai. Bagi beliau itu adalah membangun manusia. Membangun masyarakat. Membangun semangatnya. Memberikannya suatu bahasa baru. Memberikannya suatu confidence baru. Itu baru sekolah alternatif. Okay. Baik. Any education which demands and disregard this life is self-defeating. Suffocates the people and harms the nation. Okay. Semua kita dah tercerut dalam sistem sekolah formal. Sistem sekolah formal penting, bukan tak penting. Penting. Tapi kita mesti ada alternatif di luar untuk menampungi. Bagaimana kita nak membangunkan. Ya. Sekolah ini harus tertumpu kepada clarification of life. Menjelaskan kehidupan. Ya. Apa itu? Bermaksud sejarah, bermaksudnya budaya, bermaksudnya adat, bermaksudnya lingkungan. Ya. Apa maksudnya persekitaran. Itu maksud. Baik, cuba kita lihat di sini. Ya. Jadi, high school ini yang beliau gagaskan adalah merangkul, mengangkat kesedaran, ya, merayakan kehidupan, merayakan joy of living. Ini susah kalau bahasa Melayunya, joy of living. Ya. Keseronokan untuk hidup. Jangan-jangan hidup ni tak seronok lah. Ya. Joy of living. Ya. Termasuk di situ ada awe of living. Itu rasa ketakjuban untuk hidup. Banyak kita sudah hilang ketakjuban itu. Kita dah tertakjub dengan benda-benda lain. Kita malah tertakjub benda yang mati. Contoh, dia kata gini. Cuba Izzat bacakan Inggeris ini. Kutipan ini. Boleh tak? Silakan Izzat. Yeah. Yeah. Wise educational institutions must be therefore be guided to progressive enlightenment and culture. The school, as an educational institution, first of all, should not give the highest priority to purely intellectual activity or to its own institutional status, but set as its chief educational goal the task of helping to solve life problems. Terima kasih. Okay, terima kasih. Terima kasih saudara. Nampak tak itu? Bahawa the set as its chief educational. Ya. Sasaran dasar pendidikan itu adalah the task helping solve life problem. Nah ini yang kadang-kadang kita fikirkan. Boleh tak ini ditawarkan dari sekolah formal? The school should take realistic approach to life. It should strive to teach about life. It should strive to teach about life and promote purposeful living. Kehidupan yang bermatlamat.
Jadi kalau kita lihat sistem sekolah yang ada, banyaklah orang dah sebut ya, sekolah untuk sekolah kilang, untuk industri, ya. Sekolah gini, saya tak nak masuk ke situlah, ya. Nanti saya jadi orang anti sekolah pula, ya. Tak boleh, jangan jadi anti sekolah. Sekolah yang formal gerak penting juga, harus kita perlukan itu. Tapi bagaimana kalau sekiranya bentuk itu tidak dapat menawarkan yang lain-lain ini? Ini yang kita perlukan. Ya. Jadi, Gonvick ni pandai. Dia tawarkan folk high school. Ya, yang di luar daripada sistem sekolah pemerintah. Ya. Jadi, dan ini dia tentu buku ni kita The Land of the Living. Ya, sebuah apa ni? Kita nak apa? Darul macam-macam ya. Ini darul, kalau living ni bahasa Arab apa ya? Darul hal hidup ya. Kita harus bina sebuah tempat ya. Dia kata gini, culture and competence. Ya, competence itu apa? Kemahiran, kemampuan. Must always be relevant to the momentary life of the people. Jadi, sekolah selalu membawa competence, kemampuan, kemahiran. Tapi budaya ni mana? Budaya dan kemahiran. Kebudayaan dan kemahiran. Nampak tak? Learning must be relevant to the total life of mankind. When learning is genuine, it encompasses culture and competence. But the latter, yakni yang terakhir, competence ini, can only encompass the learning in an intuitive sort of way. Maksudnya, soal-soal kebudayaan ini soal intuitif, soal kedalaman. Learning will be misleading, particularly among educators, if it's not juxtaposed by the culture of a people. You know, kalau kita fikir-fikir balik, kita belajar sains, kita belajar geografi. Kadang-kadang kita lebih tahu tentang Amerika dan Eropah dari kita tahu lingkungan kita. Kita bicara tentang geografi, tapi kita tak tahu kat luar kampung kita tu ada sungai yang kotor. Nampak tak? Kita tak tahu bahawa ada bukit yang telah meruntuh. Nampak tak? Macam mana belajar geografi? Belajar geografi gunung kat Amerika gini, gunung kat Nepal gini, gunung kat gini, batu batan kat Mongolia gini. Tapi batu kita yang dirempuh habis sampai togel, ya, kita tak nampak. Nampak tak? Itu paling aneh. Ya, kalau guru Vic ada dia pengsan lah. Ya. Jadi begini, kita sudah apa? Sudah tak real, nampak tak? Begitu juga dengan sains, ya. Jadi kalau kita lihat gerakan untuk kembali kepada alam persekitaran. Ya. Kalau waktu saya waktu di Denmark tu pagi-pagi lihat budak-budak sekolah belajar sains dekat luar. Cikgunya bawa berjalan, ya, tengok daun-daun, tengok air, tengok binatang, ya. Dan mereka lihat yang real, bukan dari buku saja. Kita kan berbeza kan? Belajar saja mungkin tak baik cakaplah Izzat belajar di kampus. Tahu tak Izzat komunitas di luar kampus? Pernah tak tahu orang kampung di luar komunitas di luar kampus? Jangan-jangan belum tahu. Tapi bila keluar, wah, sayalah intelijensia yang membangun. Kampung kat luar tu tak tahu, nampak tak? Itu kan paling aneh. Nah, ini maksudnya ya yang telah diingatkan oleh Gonvick ini. Ya. Education, ini Kristen Cole ini adalah anak murid beliau. Ya, yang membangunkan folk high school. Jadi digagaskan oleh Gonvick ini aja. Tapi Kristen Cole ni sebenarnya yang membangun. Ya. Dia yang telah yang bekerja keras untuk mengangkat ini. Jadi beliau mengatakan bahawa hak pendidikan itu kepada rakyat. Hak rakyat untuk dididik. Nampak tak? Hak mereka. Kita cakap berdegung-degung je lah. Tapi realitasnya tak buat. Ni dia cakap hak tapi dia buat sekolah. Nampak? Pertama, kita harus ada optimisme kepada kemampuan rakyat, masyarakat, kemampuan dan kapasitas. Ya. Kedua, economic freedom itu, kebebasan ekonomi, ya, mesti diberikan, ya, seseiringan dengan kebebasan beragama. Kebebasan beragama dalam pengertian conscience lah, ya. Benda yang jangan dipaksa-paksa maksudnya. Ya. Kemudian dia kata kebebasan ini semua, ya, harus diberikan sama ada masyarakat
kelas menengah ataupun para petani, ya, yang semua harus bergerak ke arah kesedaran kewarganegaraan. Bahawa mereka itu semua adalah dalam negara bangsa yang sama. Itu yang dimaukan oleh. Jadi dia seorang agamawan yang memikirkan hal yang lebih besar. Bukan hanya untuk menyelamatkan orang dari api neraka. Nampak tak? Dia nak menyelamatkan yang di depan matanya. Malah dia pernah mengatakan gini, dalam hidup ini, dia cakap, kalau kita ketemukan dengan perompak, dengan wali, dia lebih berminat pada perompak. Kenapa? Lama. Kenapa ni pula meriak perompak? Dia kata, kalau pada perompak tu, kita boleh memperbaiki hidup. Tetapi kalau wali itu dah mati, dah tak boleh kita lakukan apa-apa. Nampak tak? Bagi baginya apalah, kerja dia sebagai gerejawan itu membaiki orang. Yang perompak itu boleh dibaiki. Tapi yang wali itu yang sudah mati, kita dah tak boleh lakukan apa-apa. Jadi bagi beliau itu, yang kecil itulah yang sangat penting untuk kita fikir dan ini yang saya sebut tadi, bahasa yang hidup ini. Ya, saya pernah menulis sebuah makalah tentang ini, bahasa yang hidup itu. Dan ini adalah sangat penting teman-teman dalam segala gerakan emansipatoris, ya. Dan bahasa dan kebudayaan itu sebenarnya sangat terhubung jalin, sangat kuat. Kita hanya selalu memikirkan bahasa dalam apa? Identitas, nampak tak? Identity politics. Sebenarnya kita dah termakan dengan benda ni terlalu lama. 40 tahun selepas merdeka, kita dimanjakan dengan ini. Baik bahasa identity. Bila bahasa identity, ya dah masukkan ini hak aku. Ya, ini hak aku. Nampak tak? Walau kita tak pernah mau menjenguk. Soalnya bukan bahasa dan identiti, tetapi bagaimana bahasa membangun budaya. Bagaimana budaya itu nanti akan dapat membangun bangsa. Iaitu membangun ilmu, membangun kemajuan berfikir. Kita tak habis-habis dengan persoalan identiti. Dia mengatakan gini, the invisible life force, common in greater or lesser degree, to all those who have a mother tongue, in common a life force whose elements is free activity and whose breath is mother tongue. Dia nak mengangkat persoalan bahasa ibunda sebagai suatu kekuasaan dalaman yang harus dimiliki semua. Sebab itu saya rasa kita memandang rendah. Ya. Bila hal-hal yang tinggi-tinggi kita letakkan dalam bahasa Inggeris. Ya. Bila hal yang serius kita letak dalam bahasa. Nanti awak kata, oh, kenapa ya Dr. Azhar ni nota anda ni dalam bahasa Inggeris pula? Memanglah, saya kan mengajar bahasa Inggeris. Ya. Medium saya, fungsi saya mengajar Inggeris. Ya. Jadi saya tak buat slide baru ni. Ya. Tetapi saya rasa saya dah bicara ni dalam bahasa Melayu dah cukup lah. Ya. Kalau ada nanti siapa nak terjemahkan, silakan. Ya. Maaf, saya tidak ada kesempatan untuk menterjemahkan ini. Ya. Baik. Jadi adalah kalau kita perhatikan persoalan bahasa ini sangat sudah menyentuh banyak negara-negara bekas penjajahan, ya. Malaysia, ya, Nusantara ni lah, ya. Dan ini conflation of ethnic cultural identity with religious identity. Ini adalah persoalan yang saya rasa sangat membara. Persoalan kita kadang-kadang konflik itu kalau kita tak dapat membezakan, kita selalu mengangkatnya sama-sama, ya, sehingga kita kabur gamang mana nak bukan maksud saya membezakan agama dan maksud bahasa dan agama, bukan maksud saya itu, tetapi kadang-kadang kita terlalu emosional, ya, untuk mengangkat ini. Baik, saya akan berpindah. Ini sebenarnya agak menarik. Frey ini dibedakan dengan Grundtvig, dan kebetulan saya juga pernah menulis, ya, kalau lihat buku sini chapter ni daripada buku saya Emancipated Education, saya juga membedakan Grundtvig dan Paulo Freire. Saya tak tahu rupanya ada juga kajian ini tapi dalam bahasa Portugal ini, ya. Tak silap saya ini bahasa Portugal. Ya. Siapa boleh bahasa ini bukan Spanyol, ya. Portugal saya rasa, ya.
bahasa Portugis. Ya. Jadi agak menarik juga waktu saya buat presentation di Denmark, orang juga kaget juga melihat saya membuat perbezaan. Rupanya dah ada orang buat rupanya dalam bahasa Portugis. Ya. Siapa boleh bicara bahasa Portugis? Ya. Ya. Saya dengar banyak ini suka hal-hal Melaka. Ya. Ya. Baik, now to understand a people so that we can speak from the hearts. The people from their hearts, the people must have a share in our heart. Ini mungkin dari bahasa dia, bahawa dalam hati kita juga rakyat itu ada di dalam. And borrow their tongue to us, so if we despise the minors, itu orang-orang kecil, and the mother tongue as is the mouths of the people, itu bahasa mereka, of course we shall never become minded for the people. Sampai situlah kita tak akan berfikir pada rakyat. Ini sebenarnya dia nak kritik kepada elit-elit yang pada zamannya itu hanya bicara tentang, hanya menggunakan bahasa-bahasa Eropah yang lain, bukan bahasa itu. Bagaimana nak merangkul? Ya, sebab Denmark sudah melalui zaman kekalahan. Nah, ini kalau kita baca, ini perkataan word itu. Word itu sangat penting bagi kekata. Ini sama dengan Paulo Freire mengatakan to read the word is to read the world. Membaca kata adalah juga membaca dunia atau membaca kita. Ya, bagi dia, only words that pass in story and song from mouth to mouth, where people throng sustain the life of the people. Only in their own and ancient word is education to be found given by the spirit of people. Kalau kita lihat dari pepatah petiti nenek moyang kita macam gitu. Mereka tak perlu, ya, pasti ilmu-ilmu baru penting, tetapi dalam gagasan mereka itu sendiri sudah ada bagaimana menghormati orang. Contoh gini ya, dalam pasti ya teman-teman kita ada di rumah, mak bapak kita kadang cakap, jadilah manusia. Betul tak? Ada tak dia kata? Jadilah hantu, ada tak? Ya. Jadilah nabi, jadilah mak awali, ada tak? Ada kan? Dia jadilah manusia kan semua kan? Kau jadilah manusia yang baik. Betul tak? Kalau tak nak jadi apa pun lah, tak nak jadi mufti ke, tak nak jadi ulama, tapi asal jadi manusia yang baik. Kalau dalam contoh adik-adik ambil lah, pantun-pantun, ya, banyak yang bicarakan bagaimana menjadi manusia. Ya, itu adalah satu keluruhan dalam kebudayaan. The Nordic picture speech was alive in me before I knew it. And it is the artery of the bard. Bard itu adalah tukang cerita. But it's also the fountain of my world historical view and my research, and insofar as I have my historical wisdom. Jadi daripada korpus kebudayaan beliau sendiri, beliau dapat belajar apa? Hikmah sejarah. Nah ini teman-teman, saya harus jelaskan ini. Ini harus dibedakan daripada teks-teks feudal, teks-teks istana. Kadang-kadang orang-orang kita tak tahu membezakan. Dipikirkan itu semua warisan nenek moyang. Macam mana pula ini warisan nenek moyang? Itu dilahirkan daripada kelas penguasa. Kelas penguasa mempunyai ideologi yang berbeza daripada kelas rakyat. Macam mana kita tahu? Bezakan saja. Ambil buku, contoh. Kumpulan yang telah dikumpulkan oleh Tenas Effendi, Perbilangan Rakyat, dibezakan dengan teks-teks istana. Anda akan melihat perbezaan. Contoh, dalam teks istana mengatakan bahawa sama ada zalim atau adil, semua harus ya, taat setia mutlak. Tapi kalau dalam Perbilangan Rakyat, beza. Raja adil, raja disembah. Raja zalim, raja disanggah. Itu nenek moyang kita yang cakap. Istana tak cakap gitu. Nampak? Feudal tak cakap itu. Nampak tak? Jadi kadang-kadang adik-adik kita kadang-kadang tak tahu, tak faham membezakan teks. Ini nak kena kuliah satu lagi. Tentang genre sastra. Kalau tak boleh bezakan buku A dengan buku B, semuanya warisan nenek moyang. Nenek moyang siapa? Kita nak tanya balik. Ya kan? Itu harus jelas. Ya. Nah, yang terakhir adalah persoalan apa nih? Kedalaman spiritualitas. Saya tak gunakan kedalaman rohani. Kalau saya nanti rohani nanti jadi lain pula kan? Saya gunakan spiritual susah saja sudah. Ya, nak marah-marah. Ya, tapi maksud saya ya ada rangkuman rohani itu juga pasti. Ya kan?
Baik, beliau adalah seorang yang berani sebenarnya. Seawal dia pernah diberikan khutbah hari Ahad, kebaktian Ahad. Ya. Khutbah pertama beliau itu, dia dah kritik gereja. Nampak? Ni orang ni luar biasa degil lah. Ya. Jadi Bonvic ni memang pada mulanya memang, dan sehinggakan gereja takut sama dia. Dia diberikan gereja tetapi tak diberikan jemaah. Itu kan aneh tu kan. Okay. Jadi saya bila dengar cerita ni terkejut juga. Macam mana ni? Dia jadi bishop, ya, tapi tak diberikan jemaah. Ya. Kerana dia itulah. Ya, sebab dia kata contoh, dia kata bahawa gini, jadilah manusia dulu, kemudian jadi Kristian. Wah, marahlah. Ya. Jadilah manusia dulu, baru menjadi. Artinya apa? Bukan dia mengkecil-kecilkan ajaran Kristian, bukan itu. Tapi pengalaman sebagai manusia itu yang lebih dulu. Ya. Kemampuan untuk menjadi manusia baru boleh menterjemahkan menjadi seorang yang agamis, orang yang beragama. Kalau tempat kita kan lain kan? Sebenarnya kalau dalam tradisi sufi, saya pernah ketemukan ni semua. Jadi manusia. Contoh, kalau paling dekat lah, ya, agak-agak imbas-imbas, ya. Kenalah dirimu untuk mengenali Tuhan. Itu kan dalam ungkapan-ungkapan sufi banyak menyebut itu. Kenalilah dirimu untuk mengenali Tuhan. Mengenali dirimu adalah menjadi manusia kan? Baru dapat mengenali Tuhan. Jadi malam ni saya dah bersyarah pula. Nanti marah pula nanti orang. Jadi persoalan ni adalah spiritualitas itu yang penting. Untuk apa? Ya, bahawa ada transfiguration of life. Transfigurasi kehidupan itu. Tak ada bahasa Melayunya. Yang ada sifat komitmen agama yang sangat mendalam, tapi pada masa sama adalah apa? Afirmasi dunia ini yang mendunia. Pesan agama bukan untuk dunia yang akan datang, tapi untuk sekarang. Ya? Sealiran dengan apa yang dipesankan dalam agama itu menjadi apa? Khalifah Allah di bumi ini, ya kan? Di bumi ini. Bukan di hari nanti. Ya kan? Jadi persoalan-persoalan ini menjadi apa? Orang yang lebih manusiawi, ya, dan paling dekat tadilah saya sebutkan, dia kata agama itu bermula di rumah, bukan bermula dari gereja. Artinya semua kita bermula dengan baik. Contohnya, ya, saya fikir Izzat mungkin ya dibesarkan di rumah. Waktu Izzat bergaduh-gaduh dengan kawan di luar, pasti mak Izzat, ayah Izzat kata, Izzat, jangan, kita dengan orang, ya, tak boleh bermusuh-musuh. Ya. Atau Izzat pergilah kepada kedai Cina tu, ya, kemudian beli barang dari Cina tu, kemudian marah, oh Cina ini gini. Apa mak Izzat kata? Izzat, ya, apik Cina tu pun manusia, dia pun nak berniaga. Sebenarnya itu sudah diajar di rumah kan, supaya apa? Menghormati orang, betul tak? Menghormati orang, jangan sampai. Nah, persoalannya adalah, adakah semua rumah bersedia itu? Jangan-jangan rumah pula menjadi tempat, ya, untuk mempropaganda benda-benda yang tak seharusnya. Allah. Kan? Nah, itu harus kita fikirkan sama. Liberty and activity are the cause and the human spirit. Spirit ni adalah, kalau dalam istilah Kristian ni sangat mendalam, ya. Tapi kalau untuk pahaman kita ni adalah semangat. Ya. Ruh, ya. Spirit work only in freedom. Semangat atau roh ini, ruh untuk api untuk kebebasan, untuk bekerja itu sebenarnya datang bila ada kebebasan. Ini ada yang pengsan pula. Kataan bebas itu paling ditakuti tempat kita. Sebut bebas je terus jadi liberal. Mana? Bebas itu kita boleh berfikir dengan mandiri. Ya, bebas itu berarti kita bertanggungjawab. Bebas itu untuk kita dapat memastikan kesaksamaan. Bukan bebas yang anda dan teman-teman faham. Dan dia mengatakan bahawa politically and historically to eliminate the Christian as well as Danish people. Nampak tak? Dia mensejajarkan bagaimana menjadi seorang Kristian yang baik, begitu juga menjadi seorang Danish yang baik. Begitu juga tempat kita kan, bagaimana menjadi seorang Muslim yang baik, menjadi Kristian yang baik, begitu juga menjadi seorang
Danish yang Malaysian yang baik, Malaysian Muslim yang baik, Malaysian Christian yang baik. Nampak tak? Ini harus kita fikirkan sama-sama. Dan bagi beliau, daripada cerita rakyat, akan boleh kita tarik beberapa benda yang sangat-sangat murni dan luhur. Ini cerita rakyat. Mungkin cerita Nordic ni luar biasa baguslah. Saya tak tahu, kalau di tempat kita ada, pasti ada. Cuba kita cari cerita-cerita rakyat. Tapi ingat, ada cerita rakyat yang sudah dikontaminasi dengan ideologi feudal. Yang itu kita harus tolak. Tapi cerita rakyat yang masih murni, yang mau menegakkan kebersamaan, cerita rakyat mau menegakkan keadilan, cerita rakyat mau menegakkan keluhuran budi, harus kita tampilkan. Dia kata begini, the eyes and my soul were open and saw the age of the abyss. Search and then steadfastly and minutely for a savior and found. Whenever its glance fell, God everywhere. Kau nampak tak? Maknanya ini pernah saya dengar dalam beberapa ungkapan di Jawa begitu. Ya. Sebenarnya dalam kebudayaan itu boleh kita dapat lihat kerohanian. Ya, dari kebudayaan di luar. Ya, dari persekitaran kita. Dan seterusnya. Ya. Found in him the myth of the North, found him in the rolling of the ages, yet then clearest and surest found him in the book of books. Jumpa juga Tuhan di mana? Di kitab segala kitab, iaitu bagi orang Kristian Alkitab. Ya, bagi Muslim pasti Al-Quran. Okay, jadi dari sumber kerohanian itu bukan pada kitab saja, ada banyak. Sebab itu orang-orang Sufi mengatakan, ya, mencari hikmahnya itu daripada alam. Ya, ayat itu adalah ayat yang lebih besar. Baik. Kalau di tempat kita, apa dia? Di Nusantara, kita dapat lihat bahawa yang kita mahukan itu bukan kedalaman, tapi mencari keformalan. Kan? Kita mahukan, contoh, ada yang mahukan negara Islam, ekonomi Islam, identiti Islam. Bukan persoalan kedalaman yang mahu dicari. Kalau kita lihat, ya, teman-teman contohnya tasawuf, sufi, itu tidak memberati hal-hal ini. Yang penting adalah kebangunan yang dari dalam, bukan yang di luar. Ya. Sebenarnya yang luar ni sebenarnya nak cari kuasa. Ya. Titik tolaknya itu adalah untuk berkuasa. Jadi ini sangat penting untuk kita sama-sama fikirkan. Ini persoalan-persoalan identity, ya. Identity dan authenticity, ya, untuk memperdalamkan spiritualitas itu lewat mystical contemplation, maknanya bertasawuf, ataupun daripada humanistic philosophical intellectualism, iaitu daripada tradisi filsafat dan adab, ya, telah diabaikan di tempat kita. Kalaupun tidak dianggap sebagai apa? Benda yang tersasar. Nampak? Itu kan kalau kita perhatikan, ya, dalam gerakan-gerakan sufi awal zaman Islamisasi, ya, mahukan kedalaman itu. Ya, itu ditolak oleh kelompok yang mahu yang lebih formal, yang lebih bergerak atas titik tolak kuasa. Ya. Baik teman-teman, ya, bagi Grundtvig, paradigma ini adalah menerusi gerakan pendidikan, sosial, budaya, afirmasi, sejarah, bahasa untuk pembangunan negara bangsa lewat apa? Citizenship rights and duties. Saya ulangi. Dan penekanan kepada the spiritual dimension of religion. Dia seorang agamawan, tapi bukan agamawan yang gereja yang memerintah, bukan itu. Tapi kedalaman daripada pesan-pesan agama itu yang mau dicari. Sebenarnya tempat kita tak asing, ada spiritualitasnya dalam lewat apa? Lewat tasawuf kan? Tasawuf yang dalam itu. Yang sebenarnya ada folk sufism, tasawuf yang di kalangan orang-orang kampung. Yang tak pernah berfikir tentang hal kuasa, tetapi untuk bagaimana membaiki diri. Nah, itu kalau kita lihat, membangun etos kebudayaan dan keagamaan, kita harus tinjau balik. Walaupun kita tahulah ada kelompok tasawuf yang sudah lari dari dunia nyata. Ya kan?
Ataupun kadang-kadang sufisme atau tasawuf yang bersekongkol pula dengan penguasa. Itu bukan lagi yang otentik lah. Ya, sebab sudah mahu berkolusi dengan kekuasaan. Ya. Jadi kurang lebih apa yang mau saya tampilkan malam ini adalah beberapa kesejajaran yang telah ditawarkan oleh Bromvik ini dengan gerakan pembaharuan yang ada saya rasa dengung-dengung yang boleh kita belajar daripada pengalaman di Denmark itu. Dan ini sekadar dan to conclude, it is important to highlight some of the important remarks by Bromvik, the aims and purpose of People's High School. Saya mau bawa kembali kepada persoalan sekolah untuk kehidupan ini. Sekolah untuk kehidupan ini adalah sekolah folk high school. Ini bukan sekolah untuk sekolah untuk mencari pekerjaan, tapi sekolah untuk kehidupan. Ini yang sebenarnya harus menjadi kepedulian kita. Dalam masyarakat kita hari ini yang ditimpa oleh pelbagai kecenderungan eksklusif, moral exclusion, moral panic, prejudice, gendered patriarchy, doctrinal absolutism, indifference, acuh tak acuh atau tidak toleran, ataupun toleran kepada segala bentuk keganasan atas nama agama. Sebenarnya ini semua adalah tantangan-tantangan yang kita hadapi hari ini. Solusinya apa? Saya tak katakan agama solusinya, agama antaranya, dan cara kita menanggapi persoalan bagaimana agama itu, pesan-pesan agama boleh dijemah ke dalam masyarakat dan kebudayaan. Kita harus jelas pada konsep, kita harus jelas kepada bagaimana mengangkatnya dalam sfera sosial, iaitu civic and democratic kind of orientation yang diperlukan. Ini selalu kita tak ada ni civic and democratic kind of orientation ni dalam wacana keagamaan, supaya yang mau kita bicarakan itu ada ruang untuk boleh berbuat beranggapan yang berbeza. Nampak? Itu demokratis. Tapi dengan tanggungjawab, bukan asal boleh tulis saja kita, oh ini hak aku. Tidak, bertanggungjawab. Dan tidak ada orang yang boleh mendiktat. Anda tak boleh bicara sebab Anda bukan A dan B dan C dan D. Pentingnya peranan agama, kiranya dipahami dalam bentuk yang bentuk yang universal ini, dan dikontekstualisasikan dalam bentuk dalam konteks yang lokal, dan ianya mengambil kira kondisi sejarah dan kondisi zaman. Itulah yang sangat penting untuk kita padukan. Dan ini harus dijemahkan dalam bentuk real, ini bukan boleh cakap saja. Itu yang telah ditawarkan oleh Bromvik ini dengan sekolah folk high school. Nah ini kalau lihat image ini adalah gereja ini, dibuat saya rasa dibina tahun 30-an, luar biasa arsiteknya. Orang-orang Skandinavia ni memang suka suka benda-benda desain yang luar biasa. Desain yang bagus sebenarnya datang dari Skandinavia tu. IKEA yang kita beli itu kan dari Sweden itu kan. Memang bangsa mereka memang sangat memberati keharmonian, kesimplenan, simple itu. Dan kita dapat lihat ketekunan untuk membangun. Di tempat mereka, saudara, saya tidak pernah lihat advertisement selayang pandang yang macam tempat kita sebesar-besar ni. Kita dalam bas pun ada advertisement, betul tak? Kita kadang duduk dalam toilet pun ada advertisement. Tempat kita ni memang luar biasa. Kapitalisme bergerak di segala sudut. Jangan-jangan satu hari ada nanti Izzat tidur di atas dinding, di atap tu ada advertisement. Boleh orang bayar. Boleh pakai. Sebelum tidur boleh tergambar. Di tempat mereka tidak ada. Tak ada tapi tak banyak tempat kita. Bangunan-bangunan tinggi pun tak banyak. Semua bangunan terpiara dengan baik. Kenapa? Penghargaan terhadap sejarah. Dan tempat mereka lebih banyak muzium dari pusat membeli belah. Tempat kita apa? Tempat Izzat ada muzium tak? Izzat dah pergi muzium di Sabah tak? Kalau tak pergi ni,
Di Sabah belum sempat. Belum sempat. Ya. Belajar di Sabah sudah lama tetapi Museum Sabah belum pergi. Macam mana Izzat? Pergi KK mahal. Nampak tak? Kita tidak pernah. Sebab apa? Bagaimana kita nak menghargai sejarah kalau kita tidak menghargai museum? Walaupun kita tahu bahawa sejarah jangan dimuseumkan. Ya? Budaya jangan dimuseumkan. Baik, teman-teman, maksud saya begini ya. Kita perlukan membangunkan kebudayaan yang hidup, bahasa yang hidup, agama yang hidup. Bukan benda yang mati. Itu biofilia itu sangat penting. Itu kalau nanti kita ada masa, insyaAllah saya akan kuliahkan tentang Eric Fromm di Lestari Hikmah nanti. Bulan depan. Ya. Dan wacana keagamaan kita memerlukan ini ya. Masukan daripada sains sosial, filsafat sosial, humaniora, literasi kritis, termasuk juga dari korpus agama. Yang menurut Kalmenhan kita perlukan ini. Apa? Blend theological thought with sociological knowledge. Ini yang kita perlukan. Sebenarnya apa yang dilakukan oleh Bonvik itu adalah ini. Ya, mengadunkan, ya, menyulamkan ya, pemikiran teologis, pemikiran keagamaan dengan keperluan sosiologis. Dan inilah yang macam-macam boleh kita fikirkan nanti dalam soal jawab. Ya, supaya ujung-ujung adalah kita membangunkan sebuah komunitas yang beragama, yang ada sisi kemanusiaan dan keilahian yang benar-benar makna. Menurut beliau, kata yang baik akan berujung dengan kerja dan tugas yang baik. Kata tu word ya, word tu kata kalimat ya. I saw life, a real human life as it lived in this world, and saw at once that to be enlightened, to live a useful and enjoyable human life, most people did not need books at all. Ini bukan dia menolak buku ya, dia seorang sarjana yang sangat menghargai buku sebenarnya. Jadi kata sebenarnya bukan bertolak hanya pada buku, ya, tapi adalah merenung kepada kehidupan yang secara mendalam. But only a genuinely kind heart, hati yang sangat luhur, sound common sense, akal fikiran yang sempurna, a kind of good ear, ya, cuping yang boleh mendengar dengan baik, a kind good mouth, mulut yang baik untuk penututan, then liveliness to talk with really enlightened people, dan rasanya bahagia untuk selalu bicara dengan orang-orang yang tercerah, who will be able to rouse their interest and show them how human life appears when the light shines upon it. Dari mana kita belajar? Daripada hubungan kita dengan alam, kita dengan manusia. Itulah yang harus menjadi titik tolak sekolah alternatif. Bagaimana kita memaksimumkan hubungan manusia itu? Jangan-jangan nanti kita berbalik kepada persoalan apa? Persoalan hanya faham teori tinggi melangit, tapi tak tahu tentang apa yang perlu dalam masyarakat. Tak tahu apa yang telah terungkap oleh para petani, oleh para nelayan, oleh para pekerja. Ini adalah banyak. Ya. Tadi Izzat kata tak ada, susah nak cari. Ada Izzat, tapi buku-bukunya luar biasa, susah nak cari. Ini Kinokuniya tak adalah. Nah, kalau nak cari kedai-kedai buku kita, tak ada kedai buku kita selalu ada jual Kismis, Kacang-Kacang, buku Al-Fatihah, ya, buku Mandi Mayat, ya. Itu jenis-jenis gitulah, ya, ada. Ya. Tapi buku-buku memang kita tak boleh harapkan. Kalau nak harus tempah. Itu sayang sekali. Ya. Dan masalahnya juga pun mahal. Ya. Mahal untuk ya, kalau ada mungkin nanti boleh minta perpustakaan negeri beli. Perpustakaan negeri atau perpustakaan kampus beli, ya, ini boleh dipakai, ya, semua orang boleh baca. Ya, dan saya rasa belum cukup untuk bicarakan tentang Bonvik ini, sebenarnya banyak. Ya. Ya, kalau saya boleh tunjukkan ya dari video saya boleh baca dari dua sisi di sini. Beliau sebagai seorang pembina negara bangsa, ini, Bonvik Building the Nation, ataupun beliau sebagai seorang pemikir politik yang malam ini saya tidak sentuh. Ya.
Sebenarnya ada banyak sisi-sisi. Beliau sebagai sastrawan, beliau sebagai gerejawan, ya, itu tidak saya sentuh dengan tuntas. Ya. Anda tahu kalau teman-teman yang beragama Kristen dalam aliran Lutheran minat, mungkin boleh baca, dan Denmark itu terkenal dengan gereja yang sangat nasional. Ya. Dan ini adalah sekolah, Folk High School yang di Denmark, ya, ini yang di Denmark, ini tahun 1916, dan ini agak menarik. Ini sekolah yang dibina oleh Miles Horton tahun 50-an, sekolah ni ada di Tennessee, ya. Dan cuba lihat dalam gambar ni. Siapa ada lihat? Siapa boleh teka? Siapa tokoh dalam gambar ni? Cuba lihat tu betul. Ada seorang yang sangat terkenal. Siapa boleh teka? Cuba perhatikan. Malcolm X apa? Malcolm. Oh, bukan Malcolm. Siapa? Yang duduk di depan. Noam Chomsky kah? Martin Luther. Bukan. Bukan. Nah, ini sekolah ini didirikan oleh Miles Horton, kan? Dan sekolah Miles Horton itu adalah sekolah yang menolak sistem apartheid di Amerika itu. Mau merangkul ni, bayangkan orang putih dan orang hitam duduk sama-sama, ya kan? Ya. Zaman itu memang tak boleh ada segregation, ya. Dan lihat, itu adalah Martin Luther King, nampak tak? Martin Luther. Ya, Martin Luther King, ya kan? Dia duduk di situ, nampaklah. Nah, ya, jadi Miles Horton ni terkenal dan sekolah ni didiri tahun 32 sampai 62, ya. Sekolah yang telah banyak menebus nama, dan akhirnya satu hari Paulo Freire berkunjung ke sekolah ini dan bertemu dengan Miles Horton, dan mereka luar biasa. Dan kalau saya lupa nak bawa buku ni, ya. Teman-teman, sebenarnya saya harus menjelaskan bahawa di rantau kita juga ada sekolah yang didirikan oleh Ki Hajar Dewantoro. Betul tak? Teman-teman di Indonesia tahulah. Ya. Tapi sama ada keberlangsungan sekolah ini, sekolah kebudayaan ini berlangsungan atau tidak, itu tak dapat saya jawab. Ya. Tapi kalau kita fikirkan bahawa beberapa alternatif telah dicuba di rantau ini juga, ya, mungkin Ki Hajar Dewantara mempunyai visi yang tersendiri. Apapun, ya, model pendidikan harus kita tinjau. Ya. Tadi model Grundtvig, model Frey, model Miles Horton, dan juga model Rabindranath Tagore. Ya. Dan cuba lihat ni gambar ini. Kalau anda ke Denmark, ni ada sekolah. Sekolahnya cantik-cantik lah. Ya. Di Denmark ni tempat saya duduk macam ginilah. Betul macam gini. Bukan bohong. Ya. Bayangkan kita duduk hari-hari, jalan, nampak itik berenang, ya, nampak luar biasalah. Bersih, teratur, ya. Saya rasa adalah antara apa? Kemajuan membina civic ni. Civic itu sangat kuat di sana. Dan ini ada sekolah Grundtvig yang baru dibina. Di setiap kota-kota ada sekolah Grundtvig itu, dan di sini adalah yang sebelah kanan saya adalah sekolah Folk High School ni, Folk Highlander ni di Tennessee, dan ini sudah menjadi Highlander Research Institute, kurang lebih itu. Sudah tak ada lagi sekolah, ya. Sebab pendirinya sudah tidak ada lagi, dan saya rasa mungkin tidak dapat sambutan yang besar. Ya. Apapun, anda tahu satu hari dari Sabah, ya, akan timbul sekolah macam ini. Ya, sekolah musiman, bukan sekolah formal, di mana semua anak-anak Borneo, anak-anak Malaysia, anak-anak Nusantara boleh ke Sabah, ya, dan duduk beberapa minggu, belajar berkebudayaan, belajar untuk jadi manusia, belajar saling menghormati, belajar demokrasi, belajar hak bersama, belajar keberagamaan mendalam, belajar tentang lingkungan, belajar tentang bagaimana menjadi warga dunia yang baik. Ya. Itu bukan mustahil, pernah dilakukan di Denmark, pernah dilakukan di Amerika, ya, tidak mustahil di tempat. Ya. Sekian, terima kasih. Ya. Dan saya pun berakhir dengan kutipan saya yang terakhir, iaitu yang tadi saya sebut. Saya akan bacakan. Ya. Okey, ini adalah yang terakhir. The spirit
perform wonders for human wealth. Roh, semangat itu memainkan yang sangat luar biasa kepada kebajikan manusia, to the ends of the world. It opens the eyes of man to perceive the wonderful path of the children of heaven and earth. It reveals a friendly perspective across the sea of death to the land of living. Be he a Christian, sama ada dia seorang Christian, sama dia seorang heathen itu orang yang tak beragama lah ya. Sama ada dia seorang Turk ini bagi bahasa mereka itu adalah Muslim. Sebab mereka tak ada perkataan Muslim waktu itu, Turk itu Muslim. Atau seorang Yahudi, every person who is conscious of his spiritual nature in himself, a marvelous enigma. Kalau kita tahu tentang kedirian, kedalaman kita yang mempunyai kerohanian yang spiritualitas yang tinggi itu, itulah marvelous enigma. He will reject nothing merely because it is wondrous and apparently as much without explanation as he is himself. Susah nak saya nak terjemahnya. On the contrary, wonder attacks him in an irresistible manner because he sees his image reflected and he hopes to find the solution to his enigma. Kalau boleh saya simpulkan, sebenarnya ini hampir sama dengan apa yang telah terungkap dalam, kalau dari bacaan saya, ya, kenalah dirimu untuk mengenali Tuhan. Mengenali dirimu adalah untuk mengenali bahwa kita adalah manusia yang diberikan amanah dan tanggungjawab untuk membangunkan sekeliling kita. Membangunkan diri kita, membangun lingkungan kita, membangunkan kemanusiaan. Itulah dengan itu kita tahu tentang makna mengapa kita dijadikan, mengapa makna itu harus dilestarikan, disambung terus, dibangun baik-baik terus, ya, untuk mencapai apa yang telah diperintahkan oleh pencipta kita. Jadi inilah teman-teman kurang lebih dari saya daripada aliran pemikiran ini. Moga-moga kita memanfaatkan. Sekian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mungkin kita boleh masuk kepada sesi soal juga. Terima kasih.